Central Sorkarna Manipurli IPS officers 16 sangmihaira. Ot kasāli kakham kala khamachit leihaowa da MLA Leishiyo Keishingwui tungli complaint thāsanghaira. Leikhayang ngathor. Aja Tangkhul Express TV wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisāina nganāngarumsa. Manipurli chingri kahai kala stability khuiung khavai sāda Central Sorkarna state li Indian Police Service, IPS officers 16 depute sāhaira. Hina Manipurli kum khali IPS officers posting chungmeithui kajing sāya. India TV na phongkhami Ministry of Home Affairs data athishurda deployment chi Civil Services Examination 2023 wui cadre allocation process azingli kharāna. States kala Union Territories saikorawui ngachaili ajakum Manipurna IPS officers chungmeithuida samphanga chi. Rida mashoklākrang kasā IPS posting chithāda khami chi Manipurli normalcy khuirā khavai centre wui thuklāk kahai commitment chitheiya da ministry wui senior official na hāng. Law and order maintain kasā, governance mathākhangasak kala shitkasang semkaluishit kajili khanganuiya officers bing hina khamataiya ot ngarut khuirā kaji hānga. Officers bing chi khamataiya districts bingli chihoda community engagement tuishot ngami khami intelligence coordination li ngachonra da hānga. Thuikahai kum eina ajakum Manipurli hithāda officers chiho kasang ngatam akha ngateihānghai. Reporter athishurda 2018 li officers akhala depute masāmana, 2019 li officers khani, 2020 li akha kala 2021 li officers kathum depute sāi. Officials na theikakhui athishurda sāda khalei hi rot khamarat ngaphangrā kahai Manipur state wui administrative machinery mathāmei khavai kala on ground policing malingmei khavai kasāna. Phungyar MLA Leishiyo Keishingna Maklang thong ot kasā pamli naomei kapta machithaowa kaji maram contractors bingna chānpao mishokhaira. Otshot chi achahon tarik 9 thang kashokna chi. Maklang River Steel Truss Bridge 60 meter span kasem chi Kamjong District eina Kasom Khullen ngarui khavai Nambisha to Pungtung Road wui kangpat eina Kangkumwui ngachaili kasem thongna. Aya Ukhrulli maram chiwui press kazip ngahotta sub-contractor na da kahāng Shelter Vashum, Phismun Zimik kala Shimringam A Shimray athum zanga. Shimringam A Shimray na kahāng athum ot sākhavai pamli camp sāda kapamli MLA Leishiyona ngazin pung 6:30 shikhali rāda ot masāluilu da thakta thuikhavai rākasham haowa chi. Leishiyona Shimringamli hoshoklaga naomei kakap chi mashākhala ina kakapna da hānga chi. Khanaowa khaungli pamsākha ili maphāmana machilu da MLA Leishiyona Shimringamli machithaowa da hānga. Otshot chili ngasunda MLA Leishiyoli maringkaphā khu khani nala ngavaohaira. Kangkum Village Authority kala Kangpat Khullen Village Authority na kapi kashok athishurda Leishiyona awui escort ngasoda awui naomei eina chishat chiko shida kapshoklaga Maklang Bridge wui contractors kala labourers bingli life threaten kasā eina ngasoda thongwui ot masāpaimara da kasham chi. Kangkum Village Authority kala Kangpat Khullen Village Authority na maringkaphā phongshokta acham aram chi mashitkasang kala kachipatna hikathā makaphā otsak hi kathāna akhawui asak avat maningmana da hāngsanga. Tangkhul haksang reisang khavai kasā hili khu khaninina cooperation khamiwui alungli khipākhana kahap kapan shaikakhut mamipailākmara kaji hānghaira. Kahapli khu khu china ngarumlaga saklāk kahai action khuira kala reikasang khuikharāli yangshida khangasung mina da khuira kaji kapisanga. Shimreingamna kahāng naomei akhon kashā kala MLA na khamachit chi theida ot kasā kazatnaobingna apam chili mapamlengthura. MLA na kharelila awui workers bingli chihorāda kakasham leihaira da Shimreingamna claim sāi. Steel Truss Bridge kasem chi athum atam ngachaplāk eina kachāng makada matimang mida zur marāranglakha ot kupsang khavai sāda khaleina da hānga. Kha shokkahai chiwui vang apam chili camp sākapam safety concern leida authority binglila security mikhavai kazip chili ngakaohaira. Khanao khanāli apam chili ot kasānaobingli khipākhana attack kasā tharan MLA Leishiyo Keishingli phenra da contractors bing china hānghaira. Otshot chili ngasunda MLA wui tungli FIR thāsang khavai Shimringam A Shimray na complaint thāsanghaira. Complaint report athishurda case chiwui investigation Chassad Police Station Officer in Charge na yangsangda lei. Kala investigation chiwui vang work order, authorization letter kala prosecution witnesses Chassad Police Station li misang khavai hānghaira. Otshot hiwui witness na da mi chishatwui aming misanghaida lei. Yaruili theingasak lei kaja chānpao hi kha khani china kapi kashok kala paomeibingli khangahot press kazip chiwui athishurda kahāngna. MLA Leishiwui ngahānkakā ngarai mamanda lei. Janata Party Manipur wui State President sākhavai Doctor Khundrakpam Kanba Meiteiwuili kapangsang haira. Ngapham khami chiwui nomination chithi achahon tarik 6 thang Janata Party National President Raj Kapoor Prasad Yadav na shoi sāda mishoka. Nomination chi party chiwui National Organization Secretary Manoj Ramachandra Iyer na hāngkhami athishurda National Executive Committee na kapangsang kasangna chi. Doctor Khundrakpamli kapang kasang chi elections marāranglakha state hili party chiwui leadership malingmei khavai kasāna da hāng. Doctor Khundrakpam hi grassroots political activist li sharuk khuirā kahai Taothong Khunao Lamsangwui mina. State wui kathāna kapang kasangli BJP Central High Command na kahāng athishurda sāra kaji MLA Tongbram Robindro na hānghaira. Thanga Assembly Constituency MLA Tongbram Robindro na achahon thang Langmeidong Mamang Leikai, Kakching District wui angarān angayei akhali matuida Home Ministry na Meitei eina Kuki civil society organizations bingli chān kazekli khuikharāli mayākhangai phongshoka. Community khanishiwui longbingli chān kazek khuirā kahai thili Meitei eina Kuki MLA bingwui alungli chān kazek khuirāmira kaji shitsanga da MLA Robindro na phongshoka. Kala former Chief Minister N Biren Singh na ngapham chi khuiluilapai da Robindro na kahāng maleimana kaji tharmiya. Party wui High Command na kakapang chili BJP wui state legislators bingna katomra da MLA china hāng. BJP MLA bingwui alungli machākhangarok leida sorkar kathar kasemli atam zangkahai kaji maram khangahān tharan Robindro na hānga. MLA avāvawui personal ningphanin ngatei sālapai kha party chiwui core ideology khokkha sāda leiya chihaira. Central leadership na machuk kazak kahai thili state hili stable sorkar semra kaji MLA Robindro na shitkasang phongshoka. Waqf Act li khangachei khuikharāli makhamayā yaruina Jiribam District li protest pamhaira. Legislation chili makhamayā Muslim naobingna India wui apam ngateiteidali protest sāda lei. Jiribamli All Jiribam Muslim Welfare Society, All Jiribam Muslim Economic and Cultural Development Organization kala All Manipur Muslim Organizations Coordinating Committee na Anjuman-e-Ulama-e-Jiribam li ngashikta protest chi makhok khamina. Protest kapam chi Lalpani Bazar li khuikāda district chiwui apam ngateiteidawui mibing vāzangngaroka. Athumna Waqf Amendment Act 2025 li mamayāmana. Land rights kala justice ngākmilu mashun makasā ain chi khuishoklu da ngavao ngaroka. Imphal East Kiamgei Shongla Waqf Amendment Bill 2025 li makhamayā yaruina Triangular Village Ngareophungli protest sāchitheihaira. Protest kasā chi Jamiat ul Ulama Keirao Kendra na thānda pama. Churachandpur District li naoshinao akhali sākathat otshot shokluihaira. Officials na PTI li kupthang kahāng pao thākha victim chi mentally challenged minor shanaona. Nao chiwui kathingun Thanlon Subdivision wui khararli sothang samkaphangna chi. Officials wui athishurda nao chi Leijangphai area li meithing vāphālaga mahanungthuda shimkhurna phākhavāli samkaphangna. Awui phahon kakhailaga phasāli achon kada samphanga da officials na hāngsanga. Ningkhamong mi akhali police na tukhuihaira. Kachāng akha shikhawui alungli minor shanaoli sexual assault kasā kashok Churachandpur District li achuiwui hina kakathumana. Achahon hapta zingkum tharānaoli underage mayarnaona sexual assault kasā kala thuikahai kachāngli zingkum chiko shanao akha relief camp pamli thihai kasā shokhaida nao chiwui agahungli sākazā achon kala phasāli ashee kasāya chi. Nao chili sexual assault sālaga sākathatna kaji avā avā kala longnaobing china phenhaira. Naoshinaoli khayom kashong kharang otsak chili Zomi Mothers Association, ZMA, General Headquarters na panglāk eina condemn sāhaira. Association chiwui chānpao athishurda nao chi Leijangphai Village, Thanlon Subdivision wui mina. Rape otshot shokchida khalei hina shanaoli khayā makashi kala shanaowui khayāli mangākmi khara chitheiya da ZMA na hānga. Khayonna chiwui trial fast track court li khuikāda mipā chili kathi shongran miphalungra da ZMA na demand sāhaira. Tangkhul Naga Awunga Long TNAL na thangkhawui vang Know Your Rights Consultation Program makhokmikida lei. Angarān angayei chi akhama tarik 14 thang UBC Jubilee Hall, Khamphasom, Ukhrul District li rungmira. Ngathor pung 9li haophokra, mashun makhuiwui maramli hāngchithei pheichithei khavai angarān angayei chili MASLSA Member Secretary Alec Muivah, SR Advocate Daniel Ramson, kala Pettigrew College wui Principal Dr. Ringkahao Horam athumna resource persons sāmira. Sessions chili matailāk eina Article 371C Manipur Village Authority Act 1956 kala Hao Tangkhul Mayonza maramli matuimira. Angarān angayei chili khangasan kala theikakhuila recommendation la leira da hānga. TNAL na chitheikhami athishurda angarān angayei chili khaung kachivawui eina awungana thānda 23 ship mashoila rāzangmi phalungra jihaira. Kala Tangkhul Naga Awunga Longna leikashi kala ringkaphāwui phazat ngathor pung 9li ngarānmira ji. Ramunga amei khararbingna awungawui waistcoat kala hangvabingna Tangkhul changvei kachon ngapirāmi ser khavai hānga. Consultation angarān angayei chi kuphailaga Ukhrul Deputy Commissioner li Free Movement Regime kala border fencing wui maramli memorandum akha misangra da hānga. Awunga zingkum 70 langkahai saikorana naomayara khararli ngasorāmi khavai hānga. Manipur Doctors Olympic Games khare ajakum haophok haira. Manipur Orthopaedia Society, MOS, kala Manipur Masters Athletic Association, MMAA, eina Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal li ngashikta angarān angayei chi RIMS Indoor Stadium, Imphal li rungmiya. Haokaphok angarān angayeili RIMS Imphal wui Director Professor G Sunil Kumar Sharma na masowa sāda vāzangda medical professionals bingwui ngachaili phasā kaphā darkar kasā maram kasatsanga. Angarān angayei chili Dr. Mayengbam Vito Singh, MCS, Director, ICYS and Joint Secretary Home, Professor N Sanjeev Singh, Medical Superintendent of RIMS Hospital, Imphal, Dr. CH Banikanta Sharma, Manipur Orthopedic Society wui Secretary kala Thambal Sharma, Manipur Masters Athletic Association wui Secretary la vāzanga. Athumna khamatuili healthcare professionals bing khokkha kasā kala phasā kaphā darkar kasā maramli kasatsanga. Latluida aja khamataiya paobing. Central Sorkarna Manipur li IPS officers 16 sangmihaira. Ot kasāli kakham kala khamachit leihaoda MLA Leishiyo Keishingwui tungli complaint thāsanghaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.